Yo pensaba que confesar mi secreto a José sería mi liberación. Hasta que esa noche mi vida se convirtió en un espectáculo público. Desperté con el teléfono ardiendo de notificaciones. Mi orientación sexual expuesta como un trapo sucio en las redes. Y el mundo entero juzgándome sin piedad. ¿Cómo podía mi mejor amigo? El hombre en quien confiaba mi alma. ¿Traicionarme así y dejarme desnudo ante Valencia entera? Me llamo Miguel. Y vivo en Valencia. Esa ciudad que huele a naranjas y mar. Pero que para mí siempre ha sido un laberinto de máscaras. Desde niño. Supe que era diferente, mientras los demás chicos hablaban de chicas en el patio del colegio. Yo sentía un vacío que no podía nombrar. Mi familia. Católica hasta los huesos. Con mi padre gritando contra esos maricones que en la tele. Me enseñó a callar. José entró en mi vida en la universidad. Alto. Moreno. Con esa sonrisa que iluminaba las fiestas en la playa de la Malvarrosa. Éramos inseparables, compartíamos cervezas en los bares de Rusafa. Corríamos por el Turia al amanecer. Y en las noches de confidencias. Él me hablaba de sus conquistas mientras yo fingía interés. Pero en el fondo. Lo amaba en silencio. Un amor que me carcomía como el salitre en las paredes de la ciudad bella. No era solo atracción, era la necesidad de ser visto. De no ser el eterno solitario en una ciudad que celebra el amor pero condena el mío. A los 25. La presión se volvió insoportable. Valencia bullía con el orgullo. Banderas arcoíris ondeando en la Plaza de la Reina. Pero yo me escondía en mi apartamento de Benimaclet. Mirando por la ventana como la gente vivía libremente lo que yo reprimía. José insistía en que saliéramos. Vamos. Miguel. La vida es corta. Decía. Sin saber que cada palabra suya era un cuchillo en mi pecho. Una noche. Después de demasiado vino en una terraza del Carmen. Le confesé. Soy gay. José. Siempre lo he sido. Él me miró fijo. Los ojos oscuros como el Mediterráneo en tormenta. Y murmuró, lo sospechaba. Hermano. Tu secreto está a salvo conmigo. Sentí un alivio brutal. Como si el peso de años se disolviera en el aire cálido de la noche valenciana. Por primera vez. Pude respirar sin miedo. Imaginar un futuro donde no tuviera que mentir. Pero el alivio duró poco. Al día siguiente. Noté cambios sutiles, José evadía mis llamadas. Respondía mensajes con monosílabos. En el trabajo. En una agencia de publicidad en el centro. Empecé a sentir miradas extrañas de colegas. Oye. Miguel. ¿Todo bien? Preguntaban con esa falsa preocupación que huele a chisme. Ignoraba las señales. Convenciéndome de que era paranoia. Valencia es una ciudad pequeña en el fondo, los rumores corren como el viento en la albufera. Seguía mi rutina, mañanas en el mercado comprando naranjas frescas. Tardes diseñando campañas que vendían sueños que yo no podía vivir. Por las noches. Soñaba con José. Con besos que nunca llegarían. Y me despertaba sudando. El corazón latiendo como un tambor en fallas. La tensión crecía como una tormenta en verano. En una cena familiar. Mi madre me miró con ojos tristes, hijo. Pareces cansado. ¿Hay alguna chica? Mentí. Como siempre. Pero el nudo en la garganta era más apretado. José reapareció una semana después. Nervioso. En un café de la plaza del ayuntamiento.
Miguel. Lo siento. Se me escapó con un amigo. Pero juró no decir nada. Mi mundo se tambaleó. ¿Escapó? ¿Con quién? Él juró lealtad. Pero ahí estaba. Excusándose con voz temblorosa. No grité, en cambio. Sonreí. No pasa nada. Confío en ti. Pero por dentro. El pánico se instalaba, imaginaba el secreto filtrándose como agua en una grieta. Expandiéndose hasta inundarlo todo. Los días siguientes fueron un infierno lento. En el metro. Sentía ojos clavados en mí, en las redes. Posts anónimos sobre algún tipo de la agencia que esconde algo. Me aislé. Cancelando planes. Fingiendo migrañas. José intentaba compensar, me llevaba a partidos del Valencia CF. Donde el rugido de la multitud ahogaba mis pensamientos. Pero cada mirada suya me recordaba la traición incipiente. Eres mi hermano. Decía. Palmeando mi espalda. Pero yo veía la culpa en sus ojos. Valencia. Con su sol implacable. Se volvía opresiva, las paellas en la playa sabían a ceniza. Me preguntaba cuánto tiempo pasaría antes de que el dique se rompiera. Y yo. El náufrago. Me ahogara en el juicio ajeno. El secreto empezó a filtrarse como veneno en mis venas. Primero fueron susurros en el trabajo, un compañero me evitó en la máquina de café. Otro soltó un chiste sobre mariquitas que antes pasaba desapercibido. Yo callaba. Tragándome el orgullo como bilis amarga. En casa. Mi padre veía las noticias sobre el matrimonio igualitario y resoplaba, esto es el fin de la familia tradicional. Cada palabra era un latigazo. Recordándome por qué había guardado silencio tanto tiempo. José. Mi supuesto guardián. Ahora era el verdugo involuntario. Lo confronté en un parque del Turia. Bajo los puentes que cruzan el río seco. Dime la verdad. ¿A quién se lo contaste? Él bajó la vista, solo a mi novia. Pero ella juró. ¿Su novia? El golpe fue doble, no solo traición. Sino indiferencia a mi dolor. La ciudad que amaba se convertía en cárcel. Caminaba por las calles empedradas del barrio del Carmen. Donde grafitis de amor libre contrastaban con mi prisión interna. Noches en vela. Revisando perfiles en apps de citas gay. Pero borrándolos al instante por miedo. Soy un cobarde. Me repetía frente al espejo. Viendo ojeras que delataban mi lucha. José insistía en vernos, vamos a la playa. Como antes. ¿Aceptaba? Por masoquismo. Sintiendo su presencia como un imán que atraía y repelía. En la arena de la Malvarrosa. Con el mar lamiendo mis pies. Confesé más, te quiero. José. No como hermano. Él palideció, Miguel. No. Yo soy hetero. El rechazo fue suave. Pero cortante como una navaja valenciana. La presión familiar aumentaba. Mi hermana. La única que sospechaba. Me acorraló en la cocina durante una comida dominical, hermano. ¿Qué te pasa? Pareces un fantasma. Lágrimas contenidas. Le conté parte. Pero ella. Conservadora. Respondió, reza. Miguel. Dios te ayudará. ¿Ayudar? Dios era el que me había hecho así. Y la sociedad el que me castigaba. En el trabajo.
El jefe me llamó, hay rumores. Miguel. Mantén tu vida privada. Rumores que José había iniciado. Lo odiaba y lo amaba en igual medida. Un torbellino que me dejaba exhausto. Valencia en verano era un horno. Y yo ardía por dentro. Fiestas en las fallas menores. Con petardos explotando como mis nervios. José me arrastraba a bares. Donde hombres coqueteaban abiertamente. Pero yo me retraía. Temiendo exposición. Una noche. Borracho. Le grité en un callejón, me has destruido. Él lloró, lo siento. No quise. Pero el daño estaba hecho, el secreto se expandía como humo de hoguera. Me aislé más. Cancelando todo. Viviendo en un capullo de soledad. El espejo reflejaba un hombre roto. Ojos hundidos. Alma en ruinas. La daga final vino de las redes. Un post anónimo en Twitter, el gay encubierto de la agencia en Valencia. Mi foto adjunta. El corazón se me detuvo. Llamé a José, ¿fuiste tú? Negó. Pero su voz temblaba. El mundo se cerraba, amigos distantes. Familia sospechosa. Me hundí en la cama. El teléfono vibrando con mensajes de odio. Valencia. Mi hogar. Ahora era un campo minado. Pensaba en huir. ¿Pero a dónde? El Vic ACH me consumía. Cada día una gota más en el vaso a punto de rebosar. Los días se volvieron un ciclo de agonía. Despertaba con el estómago revuelto. Revisando redes para medir el daño. Comentarios como un maricón. Vete de Valencia, me perforaban. En el trabajo. Aislamiento total, reuniones donde nadie me hablaba. Proyectos reasignados. Mi jefe. Con falsa empatía, tómate unos días. ¿Días? Necesitaba una vida nueva. José llamaba insistentemente, hablemos. Miguel. Lo ignoraba. Pero su ausencia dolía más que su traición. Caminaba por la ciudad de las artes y las ciencias. Esos edificios futuristas que contrastaban con mi caos primitivo. La familia notaba, mi madre cocinaba paella extra. Para animarte. Pero sus ojos decían algo anda mal. Mi padre. Gruñón, sé hombre. Miguel. Cada cena era un interrogatorio velado. En soledad. Exploraba foros LGBT. Leyendo historias de otros que habían salido del armario. Envidia y terror, libertad o ruina. Una noche. En un bar gay de Russafa. Besé a un desconocido. Buscando olvido. Pero al amanecer. El vacío era mayor. José apareció en mi puerta, fui yo quien lo filtró accidentalmente en un grupo. Lágrimas suyas. Rabia mía. Vete. Grité. Cerrando la puerta. El Vic ACH se profundizaba. Perdí peso. El sueño huía. Valencia en otoño. Con lluvias torrenciales. Reflejaba mi tormenta interna. Amigos de universidad me escribían, es verdad. Algunos apoyaban. Otros desaparecían. La sociedad valenciana. Progresista en superficie. Conservadora en el fondo. En la iglesia de mi barrio. Buscaba paz. Pero el cura hablaba de pecado. ¿Pecado ser yo? El odio interno crecía, me culpaba por confiar.
Por amar. Una crisis en el trabajo, un cliente canceló por rumores. El jefe me confrontó, Miguel. ¿Eres? Negué. Mintiendo una vez más. Pero el dique cedía. José. Persistente. Me esperó en el Turia, te quiero como amigo. Pero no soporto verte así. Su toque en mi hombro fue eléctrico. Pero retiré la mano. Me has matado. Susurré. Él se fue. Hombros caídos. Solo. Contemplé el río seco. Símbolo de mi sequía emocional. La presión alcanzó el límite. ¿Noches de pensamientos oscuros, y si acabo con todo? La albufera al atardecer. Con aves migrando. Me recordaba que podía volar. Pero el miedo paralizaba. ¿El secreto? Ahora público. Me encadenaba. Valencia. Hermosa y cruel. Me ahogaba en su luz mediterránea. El turning point llegó como un trueno. Era una mañana soleada en Valencia. El mercado central bullendo de vida. Mi teléfono sonó, mi hermana. ¿Histérica? Miguel. Papá lo sabe. Alguien le envió un enlace. El mundo se detuvo. Corrí a casa. En el barrio de Campanar. Donde el aire olía a jazmín. Mi padre me esperaba en la sala. Rostro rojo de ira. El iPad en mano con el post viral. ¿Es esto verdad? Maricón. La palabra me golpeó como un puñetazo. Mi madre lloraba en la cocina. Mi hermana observaba en silencio. Negar era inútil, el secreto había explotado. Sí. Papá. Soy gay. Él se levantó. Vaso rompiéndose en el suelo. Fuera de mi casa. No tengo hijo así. El dolor fue visceral. Como si me arrancaran el corazón. Salí tambaleando. Las calles de Valencia borrosas por lágrimas. Llamé a José, todo se ha jodido por tu culpa. Él llegó en minutos. Abrazándome en un banco del jardín. Lo siento. Miguel. Fui débil. Pero sus disculpas no curaban la herida abierta. Me hundí en un abismo, sin hogar. Sin trabajo estable. Solo. Dormí en un hostal barato en el Carmen. Paredes húmedas como mi alma. Días de letargo. Comiendo poco. Pensando en el rechazo paterno. Valencia. Con sus fiestas. Ahora era ruido ensordecedor. El vacío me consumía, ¿quién era sin máscaras? Lloré hasta el agotamiento. El cuerpo temblando en la cama estrecha. José insistía, mensajes. Llamadas. Ven a mi casa. Cedí. Exhausto. En su apartamento en Benimaclet. Con vistas al mar. Hablamos horas. Te traicioné porque tenía miedo de mis propios sentimientos. ¿Confesó? ¿Sentimientos? El giro me dejó atónito. Siempre te he mirado diferente. Miguel. Beso inesperado. Confuso. Pero el dolor prevalecía, lo empujé. Demasiado tarde. El CHMI fue total, aislamiento. Depresión. Miraba el Mediterráneo desde la playa. Olas rompiendo como mi espíritu. Telita emocional, no rabia.
Solo vacío. Valencia. Testigo muda. Me veía desmoronarme. El clímax estalló en una noche de tormenta. José me citó en la Lonja. Ese edificio gótico que simboliza la historia valenciana. Lluvia cayendo. Relámpagos iluminando su rostro angustiado. Miguel. No puedo vivir con esta culpa. Yo. Empapado. Solté todo, me has destruido. Confié en ti. Te amé. Y me vendiste por nada. Lágrimas mezcladas con lluvia. Él intentó abrazarme, yo también te amo. Pero no como quieres. El rechazo final me liberó. Grité, basta. No más mentiras. No más HY sin por ti. Corté todo, bloqueé su número. Borré recuerdos. Caminé bajo la lluvia. Sintiendo por primera vez poder. No fue dramático. Solo una decisión quieta. Como el mar calmándose. Valencia. Lavada por el agua. Parecía nueva. En casa de mi hermana. Que me acogió, hermano. Eres valiente. Confronté a mis padres por teléfono, soy gay. Y no cambiaré. Mi padre colgó. Pero mi madre susurró, te quiero. Pequeña victoria en el caos. El clímax no fue venganza. Sino aceptación. Dejé el trabajo. Busqué terapia en un centro LGBT de Valencia. José desapareció de mi vida. Pero su ausencia ya no dolía tanto. Caminaba por el Turia. Cabeza alta. Listo para renacer. Tras el clímax. La vida se recompuso lentamente. Mi padre. En silencio. Pagó terapia, quizás IHN. Quizás miedo a perder un hijo. Viví con mi hermana. Trabajando freelance en diseño. Enfocándome en campañas inclusivas. Valencia volvió a ser hogar, playas donde caminaba libre. Bares donde conocí a otros como yo. José intentó contactar una vez, un mensaje, perdóname. No respondí, él pagaba con su culpa. Curé heridas, terapia desentrañando años de represión. Amigos nuevos en el colectivo LGBT. Una relación incipiente con un chico de Gandía. Honesta desde el principio. No gané todo. Pero viví auténtico. Mi familia evolucionó, mi madre visitaba. Mi padre murmuraba saludos. El deán llegó en una tarde en la Albufera. Sol poniente tiñendo el agua de oro. Miré el horizonte. Pensando, valió la pena el dolor. Sí. Porque ahora soy libre. Valencia. Con su luz eterna. Me recordaba que las tormentas pasan. Dejando cielos claros. Y en esa claridad. Encontré paz.